Nkatho cha mwanya mutegeri kwithirwo gwatanirite na bautwikire nteto cietu cia ruthemwe na ingukugwata ugeni nkureterete nteto kuma kaunti ya Nairobi, Embu, Tharaka Nithi na isigo bionthe bia kaunti ya Meru. Amwe na nteto iria nkureterete ni pamwe ba MCAs kuria Rais Ruto kwathura rwangi rwa Meru Metropolitan Services ni untu Gavana Kawira atetithitie Meru bubwega. Mubunge John Paul Mwirigi kugwata mbaru yendekithia ria mpuro wa bure ria kwithirikua na Nyambene County. Muthuganirwa wa gikuo gia kiraku gukinyithwa koti ya Chuka naria akanite nthitango. Akari guteta ni kuthuka kwa thoko ya Kiraone bakiuria thirikari ya kaunti na MCA wao kubaririkana. Nteto mathithio ni MAUREEN Kome na ningetwa MAUREEN KINYA na nteto cietu chiriambiria thaiji. Bamwe ba MCAs batongeretwe ni munini wa speaker Mwendali na mutongeria wa Bariakai Mwenda Ithile ni barombete Rais Ruto kwathura rwangi rwa mwanya ruria bagwita Meru Metropolitan Services ruria rugatungatira na kwatha Meru ni untu ititite bwega. Bariuga kwethirwa tiu bagaikia muswada jonge jwa kwingata Gavana Kawira Mwangaza gitine. Nkurukine baugite kiumia twitite bagatigira bakumarukia gitine County Secretary Kiambia Thiru ni kiria bakuga na mbiritie gutumira obisi na mainya jawe buthuku. Makarika jarua ni jatigite biuria bitina machokio kwethirwa kaunti ya Meru igaturaga mungenene jwa nkucha ni ocho tongeria kana gukarogia thiri kenda mukari ethirwa gitetheka. Muthuri Muriuki ni agutwambiriria cio. Nikire kuonekana ndonde ne kaunti ya Meru kitambere kimata na DMC pa kaunti ya Meru bachimiritie batongere munini wa speaker no Mwendali amna mutongere wa braba nini ndene kaunti ya Meru no Mwenda Ithire mutheyo narua bagwite bwe bakinyite muthia na nikindu kire bakwenda bajoke kimetwitite onto bwambere buketha bwe ngata mwandiki munene wa kaunti ya Meru no Kiambia Thiru na Kiambia Thiru no onto nuingite muno wewe watu kwenda kwenderia this message owe Kiambia Thiru menya owe twakwinga no menyo kana nontu narere nyawe terore mucharo mbere wa twakwinga oteme auri oganga ngakia ntu Meru kethe Gavana Kawira otumira yamo mwirae itawe ngwo Gavana reka wito otumira witakuwa Nteto no twina jeshi emana ngatorwa athina njirengi batu tukari in fact twicoka twamonia tukumenya mbia thirikari mai tete bore ibatiri weta Meru tukareta yau ariku wa twambire impeachment turiambiria ne Kiambi in fact Kiambi nyato tie Senate Kiambia Thiru ni hao na tuthira ni anwe i communication tweka gwitho ki speaker then tuambirire Gavana ni tukambiriria soon and very soon amno bubu bakiromba mutongire mugongo na munini wawe batigire ndene kaunti ya Meru. Now our president is Excellency William Samoei Ruto na rabore bomenye ibwato chokerie mpanga Meru na chokwa aiyetwe eya agachenjia but our Gavana atachenjia kinyaka arathukire nkuluki euria akaririra ari na seneti na naete muntu muthuku maindayana nguruki nyerira twamuretete seneti kabanya tonere Meru Metropolitan kwa bomuno turerwa general tuna so many generals from Meru kenda tuna thirikari iguthomana na thirikari ira nene kendo undictator bubu Meru bitu gwarire ni dictatorship that njia ward itona maendeleo no nto ntekwina ruimbo rwa Gavana that yakithe ward itona maendeleo no nto MC wa kithe ward na kuyokosoa mantura kuendelea kuriku na ndenda kwira Meru mwanka na arua Gavana atathoma County Government Act kwa ati kumenya Gavana nsimbi buru leo ni othine ira twina yo Meru na ou eshimiwa bangi bauga inkoromba thirikari yetu nene anene betu president na deputy owe patutegere Meru twithine nene kethire iguturetere iwe gwitwa Meru Metropolitan ineretwe tutetheke wananchi batige kurira no tukona cionthe antu betu abakurira so tugeya kureterwa menja general wa Meru agaika Meru mutaratarene boya agaika MCAs boya agaika MPs boya agaika mwananchi actually nya boya zaidi no ndu tukona menja general ari Nairobi badi
na ikire mikakati na systems ikurita ngoi boya na muthine na ndini mukanaki ngavana mwiri kore Mwangaza bakiuga utwitite no buthe bakireta rwari rungiro kumita itetine twina MCA around 65 bara banoete na itukumaibo bao na ntukwira wethe ngavana no kwenda kumenya utire kana mantu ya winayo na no ntukiambia face MCA bau kiambia tharunu aba face aro mbere owe ngavana wethe tukwenda kurekebisha hata utaona vile utafezi hiyo maneno. Either ndaba option ithatu. Option ya mbere Meru Metropolitan Services MMS, number 2 boitekeria tu ni muntu kathita na abu bwa muchokia, number 3 kore mania to invoke article 1 of the constitution ire kuwa all power belongs to the no wethira wethetie meya ya maingi muno withite kanisa ere ku saiti barabarite mira kana barabaitite bakanywa no soka kuramba no to wa bishop ngo kwelenga awe yerete ugawi kwa seneti renge na inkuona weta seneti kwe wetu kaendio na twaende tirenge twa muni akathita renge na tutekwelenga na heshima wapo kuona hii barabara bauyuretie barabara bauyuretie rende turero oyoria ndi turauyurerie no tete ne ari ku yau ba tu tote ya baite family kanisa ene genda utoritira ngoi no ndio ni odenerio idara wa mtukufu Rais Moi ili adirire na tutumia ku worship governor kenda mandu ya kuyo dictate othiria Meru UTMC utulire maru nkiripotera Weru TV Bito Muthuri Muriuki. Mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi ni agwete mbaru riendekithia ria mpuru wa bure ati ni kubati kwithirwa na kaunti ya Nyambene na Bwayo. John Paul ethiritwe agitaririria nkuruki ati bubu bukethirwa bukiguna buruburu ontu bubu aria nkuruki ethiritwe akiuga ithugania riri ni rirega ni ontu rikareto tonga maita jairi akiuga ni ontu bageragia kinya gutindika na bunge baria bari kukimera kithiru bubwezite onde akariba Igembe bonanetie gukenera ithugania riri bakiuga wakagita ibethiritwe bakiugwa jakabethiritwe bagitezanirwa. Anthony Kathenya na Nteto nkuruki kagita kalelo lelo endelete lukonende kithia le mubungu atigania East mporo wa bore le kuleto kwa kaunti njero ya Nyambene. Mubungu wa Igembe South John Paul Mwirigi ne umilitie kuwa tambaru yendekithia lele kulingana na John Paul kaunti Nyambene kaletwa ntereini kwagunika nene na utonga bwa thirikari nene mono kiremugao wa mbeseji ya kaunti nanga support ya idea ira umbite kwethe kianjirire ringi ngulika na manto ito umbite kwethe to yanjiria inya last parliament na inya Thaa hiyo bando this idea ya kwethira twena kaunti yirire ne ya Meru kaunti ya Nyambene na Meru sie kaunti yire ngutike ne idea mbea nonto dairoro getha kwena kaunti issue yire to komba kwetha toke lobeka toke mobilize more resources ndene Meru County na ke Meru bakamba kwetha bakimbenefit na resources imbingi kwetha onto ya Thaa hiyo tuwe kwina appointment ndene ya national government kwa tuweka appointment irora irionekana equally antuba kuma Nyambene baketha baki affected ke national government antuba Meru baketha baki affected ke national government antuba Tharake bako affected ke national government. Kulingana na John Paul besele jidhiritwe kija kaunti ya Meru jidhiritwe kigana kuninkera kariba kaunti no maendeleo na kithira kaunti ingi kongelwa mbesa ikongerwa na maendeleo makongeleka kaunti no ke resources irora ikuya ndene ya Meru County kana irora shomba kwithira ikiayanua ndene ya Meru County irio imenti irio tigania irio Igembe resources either irora cia yanu ni cia ira cie inkai muno na kwa twega ki all these communities mbeshiro raba kumba kwetha bakiona ka intobiro raba kuona share bakuona kuma kina ke county government irinthi lakini kugetha kwena county iri at least mbia shamba kwethira ikiona ka mbia imbingi tekumaanisha kakwina okutengi na nara kungi gutitengi apana ni allocation ikwethira very low so tukwenda kwethira kwina another county kenda mbeca ciano kwatwika county yegwona na county rengi gwona na imbeca imbingi kumania uciethire kiayanua at least allocation ire gethira iri uru nkirukia Thaa hiyo thairora thairambi kwethira kiayo ndene Meru mweno gu John Paul aliga kurega kungangana kwa kariba county moanya
ni imwe ya mauntu maria magotuma bali lwale lulu na bado lulikile mugao wa CDF. John Paul niongerete kuuga ona kethiro ali uchumi ni ndoku kwina wiligilo ali nega sinsia kile miaka ilijite na endekithia lili no mpasile thikerwe. Utumbo compare county onto ye Meru onto ya Thaa omi compare na county ira na population ya anto 70. Inya gavana wewa no harite ngwe na kwa tu kangwe ke development irora akombajentra wa mu compare na county ira inge ina anto 70 ka anto 80. Ngwira kaomba kuthi artete nini ni muno uringanithetie igeto mitokwenda tukiara cia mantu ya economy bura ikethire ki ikurande ne Kenya bandu twithe tukimenya inya population yetu bura igukura ni hone kwithire ki ya considered in national government nike to mitwithire tinya twina conversation ya one man one vote one shilling no tubambi no twitu kwenda mumero na mwananchi ro tutongoretie amba kwithira akim benefit so idea bautu tukaria leaders together bandu tweme persuade kuhakikisha tukumba kwithira tukiona this county. Kuma muji munene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya. Muthuganirwa wa gikukia uria wari mukaririgiti wa bodaboda Willis Mugambi uria waizikene muno takiraku na kinyithetwe koti ntuku ya Narua gucokia thitango. George Mureithi nyuma ya kuthomerwa thitango kotine ya Chuka ni aregete na kuga we atoragire kiraku. Gukaririkanwa kiraku atere uturo nyuma ya kurathwa kiri maandamano jaria jagitini akari gutetera kioto kia muthaka uria woragine antu bakumenyeka ontere oiwe gambarire kagwetwa kairi tariki 21 cha mweri wa Nteto. Muthia emundende ni ya koti nene mbere ya mugambithania Lusigitari Kopro George Mureithi ura aigitwe akiruta wira ndeni ya ituo kia Borichi Gachuka na thomeretwe thitango ira akoringithanwa na kuoraga Willis Mugambi kiraku ura ari mukaririgite wa kiama kia thithia boda kaunti ya Tharaka Nithi. Mureithi amwe na uguna reganite na thitango ino. George Mureithi, that's one. Okay, you have been charged with murder, contrary to Section 203 as read with Section 204 of the Penal Code, Chapter 63 Laws of Kenya. The particulars of the offense being that you, George Mureithi, on the 8th day of April 2023 at Chuka Town, Kiangondo location within Meru South Sub-County in Tharaka Nithi County, unlawfully murdered Willis Mugambi Japhet alias Kiraku. Is that true? Rutere rotheteri bwake irunenkanirite iromba mbere ya koti ino ara amwe na ugu bata kurenkanira kiri rutere rwa thitango amwe na kiri wakili wa muchi wa kiraku ara mugambithania Lusigitari abathite baigwe bakunenkanira maratasi mairomba riru igikinya tariki 21 mweri wa Nteto rira iromba riru rikathikirwa. So the application be served on the state council and the victim's family council is before the court. Within 5 days from today, the state and the family of the deceased to file their responses within 7 days. Enkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe, Mbita Samuel Gaishma. Akari na biashara baria batumagira thoko ya kiraone athirugaiti ni bakuria thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira MCA wao Josephat Bario kujukia itagari ria thoko iu iria batikumba kuritira biashara ciao ku. Bariuga thoko iu iri na ruko mataja thoko jati kurita ngugi na nkuruki bagitetera kinya barabara ya Maua athirugaiti. Kiraone ni thoko irintiri cia bogoiti cia gicigo kia ubunge kia Igembe South untu guteyaniri twene thirikari ya kaunti ona kinya nene mantu ni jegie uiti na mbere.
kiria tukujira ko kiraone ni ruko aki thoko itina mubango kana mubangire akari bari athira kinya bioro utibione byainganire tujira ni ithaka gita kiria kimwe giekirwe otene ni kiathu kiria gitimurikaga na kiagia mu kithondeki weja ugima na bubo kirikanaga ni utonga sibitari yao ya kiraone mithega na utungata ni rugono rwa kamankura nture de to twathirikite muno no tuba kwithirwa masingira yaro kuona tebugo wakario meaka twakuluka kaletheria tauni yetu mantu na yo theru otebuo antu ba bethero bare nene betu beja bacokera thiru na gwa to mantu ra maendeleo ya tiombo tukinyira ikia to myo kuona mantu maingi ugetara sibitari yetu ekiraone general twena intobia twekero na bitomba kuthobikira tangu sibitari ra yetu tiombo tutethia no twetena nyandrawa ugeta ka wandika irwo kero we ume awete okaure ndrawa na sibitari ra ikiomba kwithirwa munene akiwa ndi kuendelea konkoria nene betu ibalaithire sibitari ra yetu tomba kwithirwa mwananchi agitethuka ndio mo CHV na ndia au sibitari kiraone na riu ikundi betu ya CHV na bio bitonwa buru bitelithira chona ibo bathira inya area ibare minyingwe cha kulita tware asioro lakini thai tuteona sioro thokone yetu kinyothe rute abwingi sana kiraone no ntoto kalaithĩrio masingira kiraone te yo batere kwitha yekuo kiraone ithoko batere kwitha kurete saiti thoko yeto ni eritirwa ambwa na iraikwathiro na ito kwenda thoko mwanka thai batwe no ntoto teona gwa kwenderi into bieto batu toria straight ne na ruko sana ikitawa gatwe nakyo kitiona kiorere kukuza kwikiundune na kinya thoko era yetu ara thokone ikoiri na roi rwazarukire rwonde rwario na ingi iria nayo itabarikitie ni banyamari tibu nene ni barabara nene ya maua thiruga itimu anka kiriri barabara ya tejaniriruwe itikiritwe ra mionthe na kuo kimenyekanaga mithikari nturi niwe airwe kandarasi ya kumithondeka hindi mwankana ndi utiu yagitirwa mantu bakwenda jabatere tu gutungatirwa ito kwenda barabara injia no ntoto abwetheru barabara nusu barabara yeto ya bwetheru kumathero kwena mamwanka antogweta wakarerene kuma ukarerene tuteona njirenge njia kuma yetora kweta kuma athero gwitia yetora daingare ira sieta njira itomba weta jantu kethrinya into muno ni twenio itekireka bikibikine itekireka inyangare na mwakorwa karwangare na akiwa ginya sibitare mawa barabara iwe yetu ne rungamire ne tiomba kwithurwe kiendelea ka iteneka kuma rira kuma corona yejire ibarungamire bara corona yatumire barabara ingo isiomba kwithite korito lakini mwankera u thirikari nkuona thirikari William Ruto ne kulukire minister wetu na metheka lentore na ngwe ibatulaithĩria barabara nonto ukalaithĩria oni thaa icia turea mandebuti mbegere totiomba weta barabara ne yokuona weta thai barabara yeto kuma kuna makilili na imotolo wake weta barabara kuma athero witia mawa metaro injirene Dennis Mugendi Weru TV ntuleni akiraone wandini athiruga iti Gembe South County ya Meru Ibwega Dennis Mugendi mutegeri itana mbere na kurumira Nteto chetu nchokerete nyuma ya kagita gati kuraja na Nteto nkuruki. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Lisha Milk ni iria retu kuma Meru rithondeketwe ni ataramu ba kuma gwetu Meru Highlands Dairy. Iria retu ra Lisha ni riri thongi na no urinyo kugita nyonta kurugira njeku chai bugakenera bure amwe na muno riri na rigu enjaga mwirine. Iria riri Lisha ni iria ra gukara ntuku 90 na kuguti kumaka kinya wagura riringi na ndiruga chai na iria ra Lisha Milk wigo mwanya. Gura iria ra Lisha riri na nkuma ndukene riri akwi nagwe wholesale kana retail supermarket mwanya na magurija gukenia mukojo waku. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu.
Yetu Sacco iri na nkuma enjaga kiri aritani aritingo gibonda bathirikari na kinya kambuni ira turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura utoro bwaku gukurukira super mapato loan. Kuma enjaga ni ati utetwa garanta, utetwa shares na no uri runuru na miaka 8 na interest ya 1% reducing balance. Kuona utungata bwa super mapato loan kana bunge turiongera branch yetu irere akwe nagwe kana waranire natu gukurukira namba yetu ya thimu 07111038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Ngoko kwa togeni oringi kiri Nteto chetu cheruthe mwengi chokera na Nteto Nkruki ntuku ya narua spika wa mbunge ya Meru Ayubundi na mukirite maratasi ja kuregana na kwendwa kwa eka ithano cha munda jua society ya kawa ya Antonyero munda jurejo kwerekana kwendwa amemba batemenyithitwe na munda jogo tumirwa Nkruki gochuria mukobo jo milioni 6 maratasi jajazareti ni muteteri wa Kyoto ni Weselesio Thuranira aringeretwe ni MC wa Buthuguchi Central Douglas Motea bunge na ndene kweregerwa guchunkuna mateta jaja na njira ya ndene. Mthijwa na ule muteteri wa Kyoto ndene kaunti ya Meru Weselesio Mutuma akinyitwa ofisi na spika mbunge ya Meru Ayubundi nikenda bukudwa kemunengeria baruga chiegie akadiba kumakia gucia undu baraba kwenda buchunguna ne mbunge ya Meru nikenda gutigira umaibu kumenyekana kumanya munda jwaje kurikana ijo ndetwe kwa society akawa kuma Antonyero barugera ba mukirite BNMC Ontereji Douglas Motea na tuina mheshimiwa Irieu mheshimiwa Douglas Motea na the petition area that's a petition to the County Assembly of Meru pursuant the standing order number S1991 and 2 of the County Assembly of Meru standing orders to urge the Meru County Assembly to investigate the mismanagement of Kiawisha Farmers Cooperative Society Limited and corrupt sale of its land in Tonyelo in our Central Ward, Central Ment constituency. Tuko na transparency ge society zichi yetu itwire kwendi ntobiare mbetu so mantu ja ndiromba assembly yetu ya Meru County iringatirie bwega nikenda tumba kumenya aswa kana thina yongwa imbio na tumba kuira mukari wa Buthuguchi Central ora ukurima ke uko ikiagawa na ajo ke cooperative society ombe kuona kitio kwa twikire management ni unete sheria cia bylaws cia cooperative iba unete inya act ya cooperative ni untubetete kiuta tena watho bendia munda jwa Antonyero eka ithano jote dithetwe valuation bendia milioni 18 na nyuma yao bakurikia kuthithio bate disclose it agreement na process cia kwendia munda jojo kuringana spika Ayubundi augida ndu bonthe bakathikirwa nikenda umabunga butha bukimenyekana kana barabarungamirite the cooperative societies ziu bakathikirwa bageta bagasa muno imbunge committee ya trade and cooperatives ibete lebasa muni na kenda beya na maoni jao alafu kumau antubare ene society na bo bagetwa nikenda na bo beya na maoni jao na kumau mbunge ina pawe wita kana gusamoni mtungi wonde uria bakaigwa ena untu abati kwira committee u nikenda yomba kugita igamba riri utinde we kwendera ruteru kana rwa rungi kunde very sure that batuta kama kada ikiro tukugena makosa warabendetie nene munda utumtu tumba kuya makosa amna buwerite mukari Meru ena rutha bakure tontu bramunda bukone bumwinyite aya nene mbunge ya Meru nikena bombo chonkunwa ambere antu betu ba Meru nya na uburi
iyo gwengo kaigwa kiri onto tekunganiro ibu wina power ya kuandika petition ukareta kwa speaker na unde speaker iningeta mithome na menenkanire kamiti ria batikunenkanirwa na kamiti investigate ko nyena arabu kuona butukumba gwita court inyambu ngeji court na bwayo nonto jira jonde butho abukenda kuthikirwa no buthikirwa through this court yana ndi twina petition ye URETERI na are kurukiria antu barega kuriwa ba petition ite thirikari baria na report uno yenderete na ingwetikia nyao tugichoka mbunge tukwenjumaine kethiro ekija nikenda tu recommend ke the national government kethira ke sheria ya uni kutwika ntwa iba compensated kethira sheria ya uni tubero sheria ya uni no tuyobukane nkero so mwananchi wa kawaida ugora winturene wina power ya kuandika petition jeje nkiripotera Weru TV Butombo Muriuki. Nawe MCA wa Buthuguchi Central Douglas Muteano orite biashara bakariene guchokera kuri ugoti nyuma ya stima guchokwa thokone umuthiene jwa mwaka muthiru MCA ujo nari agukania biashara baba kuri ugoti kiri thirikari ya county mwankandire mateta jao jagachwirwa ntaira biashara baba ni bataririte gikeno kiao na kuga nande bakomba kurita ngugi ciao na uthu na kinya ukaria bukagira kinya nkuruki. Uga buteria license mwankare ya response ikoneka thoko eriko gwita yari gwitania manto jau gutera license tukaria mwanka thoko eje ekirwa stima yari migambo ya MC wa Buthuguchi Central Daktari Douglas Mutea tariki 6 mweri wa 12 mwaka muthiru aria gwatanite na biashara bathoko ya Kariene kuria kuri ugoti bakiuga mabatara jau jati kuingwa indi narwe MC uju kairine tete biashara ba kuboria nandi ni untu thina ya wira nene ya stima na niracokerwe bambie kuri ugoti kaire akiuga mabatara yo jange jakaingora ntuku igwita na akiadia mukarigite wa thoko eje ni betikirite kuri ugoti twale thina stima na thina stima ni coberwe au am very right na ngugi bwega sana bwana ngaba nontu twale thina stima almost 5 years nontu nyala the yomera the old regime itwari na waja na stima ichi ombere gukara itekubwa lakini ngaba na wetu vindi yewe ishirachokere respect ukagetinya muntu mwoti gwatelete ogo ti wantu beto kenda buto rango gisia tuomba kuthithia stima ici ciomba gucoka na karibetu kana karibatho kwekariene ibakugwa bagwiritwe the last time renda areaja indaberie tukaria ugoti nontu bwa thina uchi akarite for a long time ndabera tiambite nkaba shugurikire it is obvious ndetre na ndona ndatwa shugurikana stima chiomba kweja na aru to yatwarania na kariba kariene market na touga na ande nontu bwa service kwambiria kwa delivered na nyabongo iba kuona na iba tugwa tugwiritwe ndabera twambirie kuri ogot ntuko ira chibatere kuriwa that is Monday Wednesday na Friday nikenda at least kinya stima ichi gwikirwa atumba kwithwa tuki something rikare kenda yomba kwenderea Nkoroki MC Muteano ugite tagerera kuri ogoti rigate theria nene thirikari ya kaunti ya Meru kuingia moto jojo kuthurania ogoti omwanka kende komba kuri amarandu na kinya kureta mirandi ya witi na mbere matureni ito kumeauma thirikari ria rathira most of the locals ira nyingi ichiatigire kuri ogoti nontu service delivery ni ari kwa poor na it was their right bomba gutiga kuri those taxes lakini thaiji tukuona ke thirikari mama a lot of services ichiokinyira the common mwananchi na inya mwananchi wengwa na kuigwa gwiritwe kwambiria gucokia katho kiri thirikari na ingwetigia tumi ukona twitikaniritie na kariba batho kwekariene bambiria kuga kinya twingo tukagera gantu kidogo at least thirikari yomba kuran na ingwetigia through this initiative thirikari komba kuona mbeca yombe kuria marandu yaje najo mbe ku support governor kana thirikari yetu tumbe kwithwa twire aga those taxes nikena mantu jetu yomba kwithwa yakiagira na muthiene Daktari Muteano orite atongiria bagi siasa gutiga siasa cia kugokania mwana wa Mumiru kiri siasa cia mwigembe na muimenti akiromba ngwataniro kiri kona cionthe cia Miru mantu jegie division ya Miru tutikwenda batu turia kariba abo Buthuguchi Central tulienda antu bagwatanire bonde thai mama reo nirio nguigwa antu bakiaria mantu ja nyambene na imenti tutikwenda those issues ciomba kwithwa chike inainia thirikari ya mama uria uthi tayari gwetania na thirikari ya mama na kare kando sisi tuendelee na maendeleo
ndio watu wetu waweze kufurahia. Makariene wandini ya Bodugosi Centro geshigombo ngike Centro imenti nke report Nteto she Weru kwa reto ni Mutugi Kare Kongena ku akariba ntere cha muliuntene na kama wodini ya mwathi bari na gintu kya gukenera na ni nyuma ya matajara jekiri nkurukia miaka ithiri na jatethairwa zakiri tangu ge kwambiriria gwankana utuku bwanarua bariugana nde biashara chao ikethro ikiagira kinya nkuruki bagikatha anene ngwataniro ya thirikari na MCA wao Henry Thuranira. Nkuibwana ntubanga bana kwani babati kuthaba na flood light kana geta kena ketethia ntuba area na kuthienya wamba kuthana security kwa ndene milioni toine rungwara batomera baraguma parliament ni maromba nkatho na kinya keno kinene kiri akari iba amurion toine wamwe na kamao nyuma ya kwithirwa abaye na gita akinene kira kithagiro akiri entura ino no ende bitakanwa amyaka ithatu ireketie na kuruka na ende kuma utugu baithiritwe bakiona Aweru obonene kumania na kwakanwa kwa matama mairi ngabana naratumire timu ewe eoro kuma Meru town beja bagisa gitaki unde wakana baita ya gitani mbi na gitaki murekete tauni utero wamba bomba kuendelea na gitaki murekete tauni ikikomba kinyago mureka ilabia to ntere nariko nara ntere nara kuonde kwa tuka gitaki nikiutwati kumurika eto mikenge no tuendelea na biashara sietu tuko abu ende no tobwina Weru nangu boromba babu bunge mama mukono aya barabara na toeto kindo na toto batinya kuruo choro chae kawa na boneva ndiba buetha chithati oro no ntukethe trone mwangate sasa inkatho nuntu baketake kwa kana kena miaka ithatu kiandi ao na tutuire kwelenkana mwangade baba rejire iro tronere Weru antu bonde yoro bakurita biashara sio aba wiretwe na bange bana na Weru bwakyo na itocogeria ngabana nkatho nditango inya wa kinto na gwetha gwike undune githuku ende kwa ui kuonania bale ngwene baina mheshimiwa Mutongi ende baitembele na miseki kuringana na community yetu Weru buongwa kwa na kwetu distance ndayo kilomita ichele kuma milioni toine lakini ndani Weru butena tosi kwa uni shukrani sana ngojogegere ngabana no ntoba mantu yala ikiria kubwethia na nibo boya maendeleo ya itembele kwenyelwa kagitanio gaku MCA wa wandi ya mwathi to Henry Thuranira kana Mutongi wamwe na wandandimini wa amwathi to Emisha Kikome ibebu meretie na kuga kinya kwena mibango ya kuthondeka barabara irithukite entereinu bikintu kenge kira tukuromba kwena barabara yeto yena maira ao ya tura Rwanda mwanka makinya narabuloko wokwa na barabara unionera itoro imbure yes abare yito niyo utokolelelwa yo basi toigwe twe sasa wa munanto bantoreye barabara ye Mheshimiwa Mutongi naringete ripoti tayari ati nithuki ni kubwa wita yete mwanka wa makinya mwanka wa tanere bulu na iri mapuine ile barabara ichile ndene ya wondi amwathi ndene ya wondi yetu ya amwathi ni barabara ichile ne mwere talineye eta mwanka otonyerwa utonyerwanda irengenio nira ya kaongo kampio nyo mwanke tonyarwanda kabisa laitio ndeno ntumama no ngweta nkamwira no ndi mukamite ndene county assembly yetu manto yata manto barabara na nya barabara tu ikikuma to amekera kuma kontundwara eziorunke mwanka maboke simayo yeye tore milioni toina nebo ya no ntoba kuona barabara batiko thithwa na gethwa eto obsine ngabana orugire kendo na barabara nyo antu beto na access ya barabara embe ya yokinyami ndene yao kuma gwandia mwathi ogembe North Petan Class Chabare MCA wa Kirangondu Morris Ntarangwe ni arugorete murandi jwa gwaka nyomba ya kwerwa twana kiri sibitari ya Machungulu akiari MCA ojo na ugete gikinya kuthira miaka iri akethirwa au kinyaniria mawira nejare ekire akari kubakira maternity sibitari ne chakathelwa na Machungulu gotigira chari ne bagotiga kugita ngendo indaja nderia wendo tungatabu ni murandi ywa wakibwa maternity sibitari ya Machungulu wadini ya Kirangondu gicione bunge kia Gembe Centro yuraruretie MCA Morris Ntarangwe narakiaria awita kariba wondi eu muno ekoroni bathangika muno kona utungata bokuthari mwanana no ntuti maternity ria kwe nkuluki akiwa kwa kaita kamya kele akethirwa akiojoria wira nekire kariba waka maternity Machungulu na kathelwa
kire akariba kira ng'ondu ni ntuko embe sana ira bombete guthaba kiwira irwa project ya ndaretere ndene yantore machungulu no ntiba twire kurira eitarira ya bakiwiba kwenda wakro maternity nenda consider their request ndamitengera mbesa maternity machungulu nenda tengera maternity ya kadelo mbesa sio me complete kundene ya akira ng'ondu for the first time tukethwa twina maternity yele cooperate no tunkubanga within the next 2 years sionde sietho ikiritangwe na yitu migakire akariba akira ng'ondu no ntebethwa baita akora ya mno kona service ye na service very important kire akina mama ne service very important kire asiari ndene ntora bonde nonto ote muntu otegunika dera kumba kwethwa atwita kora ya kudia service ya maternity koni nkumenya project irande nasio gai complete within 2 years project ya kadelwa na project ya machungulu nekenda sionde sietho ikiritangwe na ntubetu betho bakiona service ya batkwitho bakiona akira ng'ondu for the first time tukethwa twina maternity yele cooperate no tunkubanga within the next 2 years sionde sietho ikiritangwe na yitu migakire akariba akira ng'ondu no ntebethwa baita akora ya mno kona service ye na service very important kire akina mama ne service very important kire asiari ndene ntora bonde nonto ote muntu otegunika dera kumba kwethwa atwita kora ya kudia service ya maternity. Tunashukuru sana kwa kufanya kazi na sisi Bwana Mheshimiwa Morris. Actually it's a good thing and for this project the people of this area will benefit a lot knowing that in this central region hakuna maternity. The only one we have for government ni sub-county ya Kangeta. So tunashukuru sana juu watu wata benefit. Bakiari aritingwe baraba ingwe ya waka maternity ye ni basokete nkatho kire MCA Morris nonto ni bosionera mwatejo antuko orira ekoroba kwa bakauruka irakwe na mithangiko barakulukira weta kuraye ukinyamuthia nkatho nyinge buru itongocoke na inkubwa ngweretwo sana nonto ngekoro nyinge iraorera twana mesi mukaiba moba kuja lakini maternity twikwamba twikubwetherwa ingwetekia manto agethera ya bui na ngwera mwazimu anaendelea na ngwe mwanke kinye mwisho patu tukuibwa nonto maternity yare yurokwe la itwetete kutotetwo tumera ngarama no kila unda ekemwe muntu ngayo kya muthaura haraka bwa sana nonto inya twana twatula twetete kura thayo te manto yo tumira ngarama utanjema okanje kangeta batu waso sio to na daktari njunde na bange bonde beye baba inge tukaura twana ndeke moto kana ankuibwa sana nonto mheshimiwa project ye aretete anite thetel antu beto locos antu ba anjara barato ina boto kurtaba ngwe abundi ni antu bakuma wa nya engineer wa ngwe muntu omusie okeke wa market ko itonete benefit yenene kinyeko ata besa isi ngwira turta nontu ya tote anjara mwanya bamambe to baraba ngwe mwa akweba kuirira fi kwebange bakure nyumba kinyira bara town nonto ni mwana arene kwengo lakini atengiro ro mande nonto ndarire mbese sukuru ke reportera Weru TV kuma Kirang'ondu Igembe Central Beta Marion Karugi wa KINYA. Abunge ba kaunti ya Meru amwe na seneta ni bachemanĩtie na kugwatanĩra kugana Meru gũtuĩka kaunti igĩrĩ. Kĩrĩikaro kĩao kĩrĩa kĩgũkari mũciĩ-inĩ mũnene jwa Nairobi baugĩte bobo bugatetheria into bibingi gũkinya kĩrĩ kaunti ya Meru. Bobwĩzĩte nyuma ya mũbunge wa Tigania East Mpuru wa Bure kuga ntuku ya Jumapili ati kagita ka gũkinya Kanyambene gũtuĩka kaunti. Nkuruki atongeria baba nĩ betĩkanĩrĩtie atongeria nĩ babati kugwatanĩra na gũtĩa bangi kenda Meru itana mbere. Boniface Mwongera na ripoti iji. Bunge ba kaunti ya Meru bagotiri mana mwaka wene jo moja Nairobi gorobo ntuku enarua bakothire moshemana jo baumarire barekanite gento kimwe na gento kimwe nakyo ibakugwata mbaru roroko wana kaunti ya Meru jairi roare rorambirito karaje bunge remdahu na korua rorosho karoke runya koburaburwa imubunge Mpuru wa Bure mubunge mugambire ndekiri imukaririto gikundi giki tugwitikaniria na uria mheshimiwa Mpuru augire twithwe twina county igiri ndene ya Meru na egita igiri jiterea tukambiria mutaratara jwa kuthithia mantu jau na ijo tukwaraĩria thaa iji tukwenda Meru iganwa kairi jairi
na uboigwa te uthubureo atukwenda maendeleo ja Meru ja manana nene nuntu resource ire kethira ri county ya Nyambene no cio kethira ire resource na uangi bunge babarenderia bako gitumikinyi bakwithira begwata mbaru Nteto ekwano wa county ikwithira gavana Mwangaza nethirito akionekana agike maendeleo nterimo gukuruka ingi na kugane wa county kukethira kwing'anania Nteto nethira kuri muntu umwe ni mutongeri othuri noe ugutenga iria ethira Nyambene kana gatenga imenti muntu wengo noe wina makosa te ante ba imenti kana ba Nyambene bena makosa muntu ou uri okuga into bietu bia Meru no batiaga ebinganene ora muntu onde akethwa ara commodity ndikire maendeleo jara twinacho rekela ku izo zitegweta Nyambene imuntu umwe kwiri kwa blamed te ante bonde kienge nakyo na nontu kugano wa county Nteto ekomira na waka gituge abunge bugite bakethira becitaniria kimebuko na nyagikanywa gotigira Nteto cikuthira cikinyanira ririkana na kwatire gokeja kwa county ikethira ikiganwa no monkanthi guru Kenya ithiro gitira kiri mukondo ja referendum kuringa icunce ya gatiba ya Kenya magana jari 57 ngwenda kuwa agenda ya kwithira kwenda county igiri ni unstoppable nonto county igiri tuthu county igiri ni resources icio tukwariria oro kuona kwina Murang'a kwina Kiambu kwina Kirinyaga na kwina county iri ingi gutukwa kuthira kwina Tharaka Nithi kwina Meru na nya county ya Nyambene lakini tukuga thaiji teka twina any issue between imenti tigania na igembe batu twi muntu umwe na itukuga kinyethira tukenda county twa mo resources rire gitare gakinya tukwatanirite turi muntu umwe na teka tukurigano mutiani Mumeru Munyambene Mumeru muimenti imumeru ko twi Meru twinde ko wora mpora ugire twa county nyingi tugachita maritora antu babingi ba Meru bakauga ja ona tingani no kanye no gaka seneta Kathuri Murungethiro ejokia na kugaromosha mwana jojo ntuko nyomosi kumarotero Meru monkarotero mawa toni ndi mwendithiri na kwaranira kinya na atongere babange twi nabo tona muchemono uju akwa ijume Meru town na muchemono na ndi kwenda tangazira Meru tukethirwa juri kienine ke mawa town so inkwenda ko ban distance ene na mono ndi muchibe na muchemono taskes na bwatongeria bonde barwa kwenda twaria mantu ja Meru barabaringeri kura na barabateringeri bonde MCAs MPs na kinyanga bana inkumwarika na timu yawe yonde tuchemanie ni mawa stadium seneta Kathuri Murungi na shoketi orianto Pedro Beshimire na wengi ntukwe nyomosi arinya shoketi ori rongiro kariam kinyaruru itoreku kurigire mushemanyo kuthongero na kwaraganwa kubebera Meru town ndebera group ya Murega Baichu na ngabana ibendere na okorea oningeta mawa tudide mushemanyo no ntunte kwenda ante bachemania baunana medho baturana mitwe no ntubwa kuchina na siasa na mushemanyo jwa kwato jochina na mtu yote unde seneto Meru na rutha rwa katiba rwa kuthikira Meru bonde na arabari kuigwa concerns ciao na ora bakungabana ke reporter Antoshauru TV kumaja kengina ngine kineke mushmeja Nairobi mbita Boniface Mongera Weka Boniface Mongera nkatho kiriugwa mutegeri kwithirwo gwatanite na bautwikire Nteto chetu cheruthemo tuchemanie thaa 3:30 kiriji na ingi nyingi itanambere na gukinira mibango ndene ya Weru TV mbita Maureen Kinya munene to mathithio Maureen Kome.